Mwekuru umwe ni akinyitwe ndene ya cibitari ya PCA Chogoria akenda kwamukira utungata nyuma ya kugwatikana na mwanki ari nyomba na kuya buthuku. Mutino juju jumirire rukiri rwa narua ntere cia Kairuni Chogoria. Purity Muthoni aririkana gukinya nja mathaene ja utuku bwa thaa 9 na rukiri kainda aturi baigua akiuga mbu na bari gutega bona mwanki jukiuma nyombene yawe. Mati Mugambi na rugono ruru rwa kieba. Mwari umwe kuuma ntuura ya Kairuni, tauni ya Chogoria, muthenya we munthi naugithirue kiri cibitari ya Chogoria na mabirwa manene nyuma ya kubira nyomba rukiri rwa muthenya we munthi. Ni nda turai toro. Ni tweja twegure mwari ukwira guku nyomba soni. Riu nitwe tubunjire ndirisa, turagire ndirisa. Tukinabunja murango. Kuringana na mwene mutaa ura mwari uju akaraga Twesirindi wa Njeru, begirue nkububania rukiri na bakumira, barethira mwari uju ari mwankini na nyomba yujurite ntogo, ara babunjirie nyomba na kumuruta. Twona polisi ekara mono, twaringira zimamoto. Ni zimamoto yamwijira na yamwira thibitari. Indi tweja twaraitha, mwankini gitini uraumite, na utarwa stima, ntu stima itari ku. Riu au tutikumenya rwa ithigara, kana ni kando. Riu tutagwata mwanki ni kuumira ti nontu ti wa stima. Riu, bo twegua ki baria barai nabo, uria urai nawe atwira batiganikire thaa 9. Riu agikinya ta ntikua ni thaa ria thaa 10. Ii, itukumakania mono nontu ingi tutamakania ati wethira muntu ni airi akwira nyomba ii, utimakania atia? Wethira muntu akwira nyomba tokumaka. Ii, toka twamakania tukina runda buria angi athithwa thibitari. Ii. Mutembei wa kirauni ura nwe Chabweria wa ntureni ya Kairuni augite mwari Purity Muthoni nagwatirwe mabirwa manene amwe na gutuika gutiri gwe uramenya kaumo ka mwanki uyu. Kesi ino igwikarika ka ndeja gwitwa gwakwa, ndethira kwi mwari withiritie nyomba guku, na ndethira zimamoto igukinya, na ukairwa thibitari. Riu atugeria kuuria mwanki buria wamambambirie na ni kiriga, tutikwelewa ni mbi yongo ya happen, lakini mwari akuirwe thibitari we na e sawa. Nyomba irioneka mwanki wambiririe gitini, uti spreadete na aria, na ti ngasio, na no tutikwelewa ni mbi yongwa yongwa. Ni kiriga nontu guti muntu ukumba kwelewa gitumi kia mwari uu kuingira nyomba, na ikia ni akwigua na atikuuma, tiga bu kwaunjua, na antu ba struggle kurugura kuu, riu guti muntu ukwelewa exactly ni mbi yo yongwa yekarika. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.